Сен мұна жанарымның ішіндесің. Жанардың білесің көй кішірмесін. Ішіне жанарыңның сақта мені біреулер көлінкесін түрмесін. Сен менің мұна тұлсым кеудемдесің. Білесің кеудем ешкім тенгелмесін. Кеудеңе зынданыңа салып сақта, біреулер көк барғыл өңгірмесін. Сен мұна тілімдесің, үнімдесің. Білесің ғой, тілімнің бүлінбесін. Сен мені үніңе қос, тіліңе тұт, үнің үшіп, үшкір тіртіліндесін. Сен мұна менің алып басымдасың. Білесің, ешкімді оны басым басын. Сен мені өз басыңмен бірге қорға, біреулер зұлымдығын асырмасын. Сен менің миымдасың. Білесің, миым жатқа бұйырмасын. Миыңның бұл жеріне жасыр мені. Қиылсын өмір солай, қиылғасын. Алдыңнан тереженің жүріп өттім. Сен мені байқадың ба құзыретті. Тұрдың ба тереженің ар жағында. Теңселіп тұтқын бебе дірілетті. Не көртенді, жүрегім не көртенді. Нелер келіп, басыма нелер төнді. Балконыңнан қобылға қарсы алушың, неге менен тасырдың күлімдіңді? Қайран көктем, қайран гүл, қайран жазым. Сарқылған ба шынымен сайран назың? Айнадың ба шайлығып шалқарыңнан айдынымда қанат жайған қазым? Көзің қайда көшеден мен іздеген? Терезеңнің алдына келіп тұрмын. Көгершіндей.